Kalahngan komwi, David. Mwohn ei doulahte, Pastor Kuromasi, ong sasi kenen rahn ehu, ong kamwekid sarawi sang pwopwon. En men keieu wia sapwellimen rohk kaping. Keieu ni mwohn sasi Koht. Ahneki ni, ahneki tungoal sai, ahneki tungoal pwihn, e kak mahs koaros me pil emen mesen rahn. E peki ma sasi kak en udapaida de kolkihda kohl nempe 44, ire 2, ire 44. Mwohn ei pahn patohwan doula, I pahn pekihda tungoal sai me I pahn doadoahngki patohwan mengei. Ahi pil kamwahsi ahneki kaping mesen rahn ehu sang en Kauno e koasoanehdi pwe ngehi pil kamwahsi rahn. Ngehi, Lihmelai ko, se kesekeseuhda nan sidohsa de wahnpoaron men me wia Sunrise Journey. E kihda history mwomwohdiso e lel Pohnpei. Kouspen, pasasien ukipene. Ngehi pilada wasa kis, ma ngehi kamehlele pasasien wadekpene, de en sansal mwahu sasi dahme Korint keieu, irelaud 11, iretikitik 28 lel 29. Ngehi sair ekis oaralape 28, 29. Dene kansengkihla doudoupas pahn soh. Me kamehlele pwe e sehse paseng kisasi wasahn kaweid, de kahrepen kisasi pwupwune. Oaralap pil emenemen en kasawiada pein. Ngehi pil oaralap sang ni ei wehwehkin ia mwomwen sentence pahn mwo. Dene ngehi konehng ngehi pil pwekada tepil en Kauno de soh. Nan pwuken kawehwe e kasalehda rehi, e pil, e sewese wik mwomwen seri sukuhl men, e kasawiahkin pein ih Sikem. E sehse sewese wik sounpei men e kasawihkin ih ong ine mahwen. Ma e kehlail nan mahwen, ma e loalei nan mahwen, me kak anahne lehda en kausang nan mahwen. E sehse madasike sounmwadong men. E kasawiahkin ih soangen kamwadong de soangen mwadong da ieu nan pwihn. Ma e pwihn e akumehda, ma e konehng, ma e marahr, ma e onopda mwahu, en pwihn akumehda. Ong sasi souleng. E pil sasien adohng tepil en Kauno. De sasien kasawiahkin sasi ire pwung. Keieun ire, dahme ei mour mwo kohs? Dahme ei mour mwo kohs? Keriaun ire, ia mwomwen ei momour? Dene ngehi doadoahk kupwuren Kauno, ke ngehi pein wiewia pein Israel. E wia ehu iren sasien seneki, de sikengihkin pein sasi. E sehse kihda ehu sosohn. E pil, dahme ngehi mwohnkin nan ei momour? Dene ngehi mwohnkin Kauno, dene ngehi mwohnkin pein Israel. Ehu sehse sosohn. Dene ngehi rapahki mehkot men kapinga, de kak kapereni Kauno. Last kihla. Dene ngehi salongsan mour, de anahnepen ngehi pwurodo rehn Kauno. Pwe mwomwen pwuken kawehwe e kasalehng sasi. Mwomwen oaralapo pil emenemen en kasawiada pein. Kalahngan en Kauno, kalahngan en Kauno. Ngehi pekihda rehn Chairman Isai, kumwail kupwure. Ngehi rong Sunrise Serenade. De kasalehng ngehi pwe, de pwe ih kahrepe ieu me ngehi sehse lel doarehi mahsi, me sehse rahn. Ngehi kaskasawia pwe ngehi lemeleme pwe En uhdahn mie kahrepen ei ahdo mahsen menseng ni rahno. Pwe ma wia wasa ieu nan Pohnpei, me keieu dir ei peneinei. De ih me lehda ngehi emen ehukihong sasi menseng ni rahno, mwomwen rongamwahu e lel doadoahk de kidikidla. Ngehi kamehlele pwe kumwail kila nan history, me sasi UCCP, ngehi sek nemen, de ngehi sek kasik, pwe ngehi suwon, diren me sasi seri menseng ni rahno. En paseng doadoahk me sasi samanda mwohn en Krais keudahla nanleng. E pahn rehn werepwi. Kamwasi en ahpwsang nan Serusalem, nan Sudia, Sameria, lella nan irepen sampah. Dahme doadoahk en irasi pwe me pwoson, irasi pwe me kamehlele Kauno. Oaralap me irasi wiahla pinlap, ekis kehpwal. Oaralap pwe koasoandi mwersuwedi, de peidek pwe e kak pweida. E sek referlahng nan ei sasi Pwuhk Sarawi, de kadehdehiong sasi nan Wiewia 4, irelaud 4, iretikitik 18 lel 20, de sek 29 lel 31. Doadoahk pasarei, a ngehi song me kasukih. Ahpw nan sounpwong en September, pahr 1871, e mie wahnpoaron emen me mweselsang Boston, Massachusetts. Douluhl dihdo en lel Honolulu. Eden wahnpoaron emen Albert Sturgis. E pwili sip, sohpasio pwili, e adaneki Caroline. E sop Hawaii, Honolulu, pahn kaunopong en kak en lel dihdo nan Micronesia. Ong sasi Pingelap, ansou pwihn nan 1871, welemen adaneki Okonoman me wia Nanmwarki Pingelap. Nan wahnpoaron Albert, e leldo Pingelap, Nanmwarki Pingelap kin sawasapou peki en kadaralahng irasi en sounpadahk pahn kak en padahkihong rehirasi rongamwahu. Nan sounpwong wet, wahnpoaron Albert mweselsang Pohnpei, a mweselsang Pingelap, de douluhl dihdo Pohnpei, wasa me uhdahn koasoanehdi en wia destination. Nan pahr wet, sounpwong wet, September 1871, e mie sohpas peidi Pingelap. Captain en soumas, adaneki Poole Ives. Ohl mwo, e mwamwahda pwuhmwan, kin e mwersuwed. E men wia business. Oh sapwung ong sawehde keieu. Nan eh pein madamadau, e medemedewe pwe ma e wia eh business, uhdahn misineri de kaipwi, traders, de sounasenas, wilian dipwisou, irasi en kak en kauwehla business. E song en convince Nanmwarki Okonomahn de ira pwungkihpene inou. Dahie nah mwomwen inou. E pwe nan erein sounpar 10 me ngehi wiewiahkin business oh de kapinglam, komwi en weid rehi sounpar 10, de nah ehu sounpar me pwahn kihwei rehmwi dahla 10. Wehwehki pwe sent 2, ring isuh samwa, nah ehu mahk en pwahn kin wia business oh de kapinglam. Pasang en poakepoake me e kalekehki Nanmwarki en soh mweidek emenemen aramas de irasi me liki en kak en louda pwungkihla, pwilikihla misineri. E mihmi nan misineri pwihn me ahla mwurin ansou wa me pingla pwe e soh mweidek irasi en louda pwungkihla. Irasi misineri pwihn, irasi pwonpwonkin dahme wiawi. Ong ihte me leldo Pohnpei, rongamwahu leldo Pohnpei, ansou pwihn wa, Wahnpoaron Hubbard, e mihmi nan Pohnpei. E kihpene irasi souleng oh Pohnpei, de irasi kapkapin ire ieu me pingilap, de deke pingilap, leldiong loale. Irasi kapkap, de irasi sek, soh kamehlele, pwe pilahn mwersuwed pas mwo, e kak en pweida, e kak en doadoahk. Irasi pein sapeng irasi, pwe soh, uhdahn e soh kak en wiawi koasoandi mwersuwed de wet kan. Nan Wahnpoaron Albert, e pwurodo sek, sang eh seiloak pwurodo Pohnpei, e sekihda sukuhlo oh wa nan wehin Madolenihmw. E sekihda sukuhlo, en kahrehda e pwusoan doadoahk en mwomwohdiso en Pohnpei, pwilikin de kehlikin Pohnpei. Mwurin ansou kis oh Pohnpei, e mihmi nan mwahnakapw me ah sang pingilap ansou kis mwowe, de rongada sukuhl oh de peki pwe irasi emen pwili sukuhl. Mwahnakapwo mwo, irahsi pwilihdo welemen, welin wai men, ansou kis mwowe, a dohsang pingelap, pwe irahsi en kapehn sewese welin wai men, doadoahk ong nah eh business en wiahda ketin. Nah eh business e wasa mwahu, welin wai men ken pwurala nah eh wasa, kihdi welin pingelap wia oh Pohnpei. Welin pingelap wia, irahsi ken sehsehla peirahsi, de wiahki Pohnpei ansou pwihwa, pwe sapwen wai ieu. Nah irahsi sukusukuhl, riemen nah pwungarahsi me inenen wauneki ira sukuhl, de ira pwosonla de kein pepdais. E soh uhdahn sahsal, eden irahsi welipwi de mwahnakapw riemen me pepdais. Nah ansou kis me ira pepdaisla, ira doadoahngkihla Depis de Kartoomes. Depis de Kartoomes. Erein sounpar 8 me ira pilipilki sukuhl e wowa, de mwurin mwo, ira pilihda e pasip me en pweipweida deri, me adaneki Morning Star, ira pilihda soupas nan pwurala Honolulu. Morning Star soh pingelap, pwe Depis E. Thomas en doula. Nan Morning Star, e lella pingelap, Nanmwarki Konohmahn en mehla, de iengeringer me uhd weliandi nah wiahla Nanmwarki. Nan Depis de Kartoomes, ira doula de mwadang sepkihda ara doadoahk en kalohk konsoi sapwung, de kawia kasukuhl, aramas sepda rong ira. Ehu rahn, Nanmwarki iengeringer pangin pelene lapalap wia, nah wasahn irahsi sarawi, ong irahsi animal, pwe irahsi en kemehla Depis E. Thomas kin irahsi mwuhr. Irahsi en mwurihdi ira mwahl, ohl sarawi riemen, de kemehla. Nah irahsi nannansi mwekid suwed me Nanmwarki iengeringer ken pedehdi de mehla. E pedehdi de mehla. Soun winahni, de koasoandi, irahsi ken song wia ohl irahsi kak, pwe irahsi en kak kamwahwihala de kamwahwihda Nanmwarki men akan sewaka. Irahsi pangihdo Depis de Kartoomes, de peki ira en kapkapki Nanmwarki. Nah ara kapkapki Nanmwarki men, e ken eliel keseng, de pwuhri, e kakehr kilang wasa. Mwekid ehu me inenen wekid kupwuren Nanmwarki iengeringer. Sang ansou kis me ahla, Nanmwarki uhd kusungda en Depis de Kartoomes, ara doadoahk en kalohki wehi Roma. Ese kangoange soun pingelap ohl en rong ira. Pasopwas wia rong ira. Me pingelap ohl. Mwurin ansou kis soun sapwung peidila irahsi dikedik en eni mwahl, e uhd kauda lapalahn imw sarawi. Nan Wahnpoaron Albert, e pwurala Pingelap nan Tisempe pahr 1873, e sansarki eh peren pasang en wekdekla lap me mie, wekdekla Pingelap. Sounpar ehu mwurin, ni Nopempe 11 en pahr 1874, Wahnpoaron Thorn lel Pingelap, pwe ansou me mwomwohdiso en Pingelap kokohp. Pwe ansou me se pil papdais, se pil kamadipw sarawi, de se kasarawiong pwukoa sounkoa, wiawi sang Davis de Carson, wekdekla Pingelap. Nanmwarki Ngirngir me se pil papdaisla, de uhd peki en mwaramkihla Nanmwarki Salmon, en uhd adanekihla, mwaramkihla Nanmwarki Salmon. Davis men me sahsan nah doadoahk me, ih me wiahla mwekid kapwuriamwei ieu oh pai nan Palikir me pwelahpeseng Sakaio, pwe irasi en kak en kihsang mwomwen Paska. Ih rongamwahu me kamehlele pwe Wahnpoaron Rhodes, Wahnpoaron Mathias, ngehi, Philip Sounkoa,